Eigentlich isch 'n Tag gsi wie jeden anderi. Ufstah, wäsche, alegge und Klavier üebe. De Pöstler het en Brief in Briefkaste gschobe, de Grossvater het knurret wie immer und d'Milch isch überekochet. Kaum han i sie us den Auge gla. Und s'Grosi het wie immer gseit: „Macht nüt, Schätzli.“ Oh ja, fast hätt ich's vergesse. Schätzli bin ich, d'Sandy. Oder d'Sandra, wie d'Verfischer unsere Nachbarin immer so furchtbar giftig sagt. Die hebet d'Nasse sowieso überall drin. Ich bin 12 und lebe bei meinen Grosseltern. Meine Eltern sind. Lassen wir das Thema. Und dann ist noch mein Klavier. D'Sandy und das Klavier, das grosse Traumpaar, wie meine Klavierlehrerin immer gesagt hat. Ein Albtraum, wie die Frau Fischer amig so nett sagt. Aber zurück zu dem Morgen. Wir sind grad beim Zmorge gsi.